Guys, ito ang ginagawa ko ngayon, guys. Nag-aano ko ng bawang. Busy talaga ako ngayon, guys. Kasi isa na lang ako sa bahay. Lusyang na ako, guys. Nafi-feel ko na an pagod. Eh, kun magtikang na ngani kita trabahoon, waray na gud. Waray na gud undang. Kay kun umundang ka, magsisisi ka. Sana waray ka na la umundang para nahuman an imo trabaho. Bug-os na adlaw. Okay, Ginoo ko, kapoy hini nga maging katulong. Kapoy ako kay malaba tak alaga. Kay kuan, special. Mao man iya ginbuhat yana nga aga. Gin-pack ko na bed. Ngani abri bed. Ngani abri portahan. Karton hit iya kag-anak. Adto hit hiya. Igod hit hiya mga kuan. O, tigad magtambay, maghurigda ngadto. An problema kay kun naihi, di ato CR, naihi ngani kay diri nagkakalat, nga naihi, nadudoble na aton trabaho. Ay, Lord. Kaya hindi na ada ako may stroke. May stroke. Mapaso pa. Kalibutan, nagpaparaso pa, naduruyla. Tagdamot amo pagkuan hini nga lasuna. Anan, usa ka semana ini nga paggamit. Paggisa-gisa, gamit-gamit, gisa-gisa. Niyan kay may maulpot nga bisita namon. Medyo kukulangon it akon ginhimo. Dudugnon ko. Busy gud ako niyan. Pag umulpot na tak kabaron nga babayi kay masusugo, makauurid, dani ko ginaarinditan kay puro usa pa gud it sugo, nauul-ul tak ulo. Nagaaringit na ako dito, basta uro-utro. Tapos, ano, makakakuan pa iya kay basta ngani hiya. Aw, guys, paglibak-libak la ni kita kay waray ko kaistorya. Di pa ko natatak agaron. Ay, makauurit kasi na iya kay masugo. Tapos, masiring it iya, sige, ako na la matrabaho. Iya ngani matrabaho, baga lagi ako aada ha iya sapit. Kay an pagtitinawagon ako ito niya, pagtitinawagon ako niya, baga diri iya balay. Gabay na la ako nalalugod. Kay di ko nakakatrabaho, amo lagi ha, pag di lagi ako nakakatrabaho, kay pagtitinawagan ako niya, bisan na ada na ti atubangan, tawag ulit ako niya, di kin bibiling ka, makauurit ko dudog danay, danay ko gid masisimangutan. An iya ginbuhat, kakulop, kakulop, nagkinaringit man ako nga, ambot, kakapoy la dadto. Kinaringitan ko iya nga duha nga mag-asawa. Kay, nag-aaringit ako kay nangalimot ako. An sabaw, ada gabi, ginpapasit namon para diri magkuan. Ano ko? Magpan-os nga aga kay diri man namon kakadto ha ref. Nangalimot ako ito, agi daw kay hinugsan. Hasta nga nakagaron nga lalaki, nakabuho. Nakabuho hiya. Eh, di waray laki itong sabaw, waray na akong kapukawa. Wala man harap magtao, pakasabot niya. Pagkaaga na. Pero igin-kumpronta ako ni babae, nasiring nga, "Agi daw bilan at sabaw, waray na gud sabaw kay humubas." Malimtan mo pagkaron. Imo agaron nga lalaki, ano ka, ano. Kaya ako, waray na kita mag-inaringasa, sulod na ako kwarto kay makauurit, pinamatay. Mag-inaring, arintan ko na kung kay makauurit na. Eh, di, udog, ano ako sa ito pagkuan na. Gusto ko man mag-isog, di man ako makaisog kay asala ko man. Sayop ko man. Tapos nakakapoy ba ko kay ginsasala ko ta kalugaringon. Okay, ini ana, ano na bakhin. Amo to. Ano ko, ringit, sumulod ako. Bisan ako dili tatawag, dili na bato. Waray na tiya magtinawag-tawag ako. Basta nga, lumakat na la hira, waray kami kirita, waray na ako pakita dira, ano, waray na. Lumakat na la hira, aga pa, trabaho. Waray na magkita dira, anak. Kay sulod na ka kwarto, bahala ka mo dira. Kay nauurit ako. Nauna, nauurit ako nakalugaringon. Sunod, nauurit ako. Nga pautro-utro, kanya, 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 pautro-utro, tugon nga tugon nga tugon. Hindi. Nadirikiton. Usa pa liwat nga naka-trigger ako nagpagkaringit kay napagod akon usa ka gab-i kay diri ngay-an mga ngaon dinhi. Damon mga request pagpaluto, pagpasugad dinhi, luto-luto nga din. Nanluya ba ako? Nagidinsingan ko iya, kun diri kamo nangangaon, siring lang temprano, kay diri kit maglilinuto. Kay di, waray may nakaon hiton. Di kita tikaon kay maaram kita kaon, naglilimit na ako kay nadiri nga dumako. Still, si, ano kuno, inin diri kuno sarabuton. May dinner, kuan hira, gawas. Sige, sinamungutan ko it hin hiya. Di amo na, tikang-tikang na ito na akong pag-inaringit. Diri pa napapas. Kay narahol gud ako kadto, pinaniguro. Kung damo-damo an minong gin-request. Tapos diri ngay-an dinhi mangangaon. Kay ambot kon umilo ba kini ngay-an 2026. Amo ini, okay la kon waray hira na, kadto hira Amerika. Didto pa, ngalakat la kamo, waray kamo, kami la nganhi nga duha. Suportahi na la kami pagkaon. Ani kamo ngatanan, Diyos ko, Lord. Damo tak stress sa buhay. Someday, masisiring ko gihap ini nga ginhaabat. Siring ko na ngay-an, pero di nira nabati. Pero sa someday, masisiring ko nga nabati hira. Magkalakat kamo, didto kamo pangukoy ha Mars. Sangkulat hiya. Kay aton hiya i-cut fine. Hihiwain an pino. Kay panggisa inin nga uday. Pilipinas, ano, kamamahal hini nga kuan. Lasuna. Kasantaan ay kay. Yan. Limpyo na. Yung akong sangkay. Kita ko ning motive. Kay diri pa man nakadto seryoso. Tugan amon tatay. Bawal ito nga mga uyab-uyab. Kakaagong kagod. Ngani pag-uupod lang ato sayawan, naaaguman ka. Basta, karawo dig istorya. Ito kasi nga time, basta may-ada ko crush, nagpapapansin gud ako adto. Pero diri ako nag-uuna kay napakamahusay ako. Ambot kay ano to nga time, hadlokon pa kadto, tas laudonon ba? Pero nagpapapansin ako adto, diri lagi papansin. Ang gwapo man adto. Yana, magraksot na. Pagaliwat it mahusay. Man una, waray pa kadto mga pimples. Skin pa ako adto. Pero magagasa liwat ako adto. An high school ako, labi na nagwo-working student ako. Grabe, nakagasa. Kay kulang man adto hin mamam. An tawag ngani adto ha akon bayot kay waray ko daw suso. Dida gad mamam ngadto nag-sponsor ha akon. Naawod man ako hadto kakaon. Bisan ngani pakigdudungan pagkaon ha ira. Amo ito, nagdudungan ngani kami pagkakaon. Diri gud ako nakakakaon hin tuhay. Duha ko nga rason kung kay ano diri nakakakaon hin maupay. Iton balay na sponsor akon kay ano. Di nakakatulon kay ako marasa ta pagkaon, tapos hira nanay diri marasa pagkaon. Giniisit ko man hira ngadto. Pwedeng ikaw nariyan. Bye ko na daw. A picture paints a thousand words. Then why can't I find you? The world never show that you walk home tomorrow. The world should stop revolving, spinning slowly down to die. I spend the end with you. That you have come to know and one.